Hello everyone, how are you all doing today? Omo, today gist, today political gist. Na 1 million keke match for Peter Obi. We go dey see different different kind of pattern of match na, you understand? No be 1 million man match again o, now na 1 million keke match for Peter Obi. And you know wetin happen? Where this thing take place? Hey God, eh? Na for the northern part of Nigeria, eh? Can you believe that? Like, if person tell you sef, you go believe? Say this 1 million keke match take place for the northern part of Nigeria, all for Peter Obi, our president. Even the northerners don accept am as president. Everybody for this nation don accept am as president. Everybody don love am. We don see am as the savior of Nigeria. Na him go come change things for us. Na him go come make Nigeria better for you and me. Na him go give us the new Nigeria wey we don dey pray for many years now, dey trust God. Peter Obi to the world. All this is for Peter Obi. Make I allow you, make you watch this video. Watch how the northerners gather themselves. 1 million keke match. They use keke napeps match round the northern part of Nigeria for Peter Obi. For more of Peter Obi updates, like this video, subscribe and stay connected. See, like this video so that all other Obidient dem go fit see this video. The more you like the video, share this video, give our other Obidient. You understand? Because all the Obidient need to know wetin dey go on, need to know wetin dey happen for our nation. So I bring you this gist this morning, all the way from Christy Noble TV. Stay blessed. PDP aikin banza wannan kun san ya zama kwaba. Shirme mai kayan lambu in ya zube aiki ya samu. PRP aikin banza ne magana biyu ba magana ba. APC ɗin iska ce kun san lallai ke mana nan ba. Masu hankali da tunani ba APC za su rike ba. Masu magana sai su da ga zance na bai ƙare ba. Wani ɗan lemo ne kuma sun kome mota. Amma ku tsaya ku ji sosai, kar ku sake ku taɓa ƙanwata. Bayan haka nan ma kar ku sake ku taho ku taɓa party na. Domin ni ɗan Labour ne, Labour party ne. Wani mabi da ku ne, da ku ga Peter Obi. PDP aikin banza wannan kun san ya zama kwaba. Shirme mai kayan lambu in ya zube aiki ya samu. PRP aikin banza ne magana biyu ba magana ba. APC ɗin iska ce kun san lallai ke mana nan ba. Masu hankali da tunani ba APC za su rike ba. Masu magana sai su da ga zance na bai ƙare ba. Amma ku tsaya ku ji sosai, kar ku sake ku taɓa ƙanwata. Bayan haka nan ma kar ku sake ku taho ku taɓa party na.